Awe nos tin solar park fase 1, e solar park na final, e solar park mas grandi cu tin den Caribe, dilanti di aeropuerto di pais Aruba, ta logro nan hopi hopi grandi ariba e rumbo pa 100%. Ayera mi a bisa colega de Meza, nos ta 2% mas cerca, ora nos instala waste to energy, awe nos ta cu 3 mas 5% mas cerca y cu e Parke di Molina cu ta bin cerca durante e carera di otro aña na Urirama, hunto cu e Parke di Molina Vader Piet, instalacion di solar panel cu tin na Aruba caba, tin otro proyecto di meneer Reyes cu utilidad ta contemplando e momento aki, mi ta spera cu e decision lo ta positivo, cu lo ta tambe un mitar megawatt mas. Nos ta bay yega cerca di 50% ya caba na final di otro aña, comienso di 2016. Esey kiermen cu otro 50% ta bira un reto riba cua tecnologia nos ta bay usa, con nos mantene estabilidad riba grid. Awe nos a presentacion di WEB, con nos ta pensando adelanta caba, con nos por mantene estabilidad riba grid, cu tur componente nobo aki di energia renobabel. Nos mira cuanto compania a bin Aruba durante e dia aki, cu bay establece nan mes na Aruba, so cu ta parti di exito di Aruba, nan bay exporta e conocimento. Ayera papiando cu señor Kelkboom di Ecotech, cu ta bisa cuanto yamada nan ta hayando caba di otro isla. Nos mes por ta testigo di Isla San Andrés di Colombia, cu a bin di biaha, cerca señor Kelkboom puntra, nos kier mañan pa duna nos conseho nan, y e conseho nan aki naturalmente tambe tin recurso nan pa Aruba, mescos cu nos pa consultant americano hopi bes pa bin Aruba pa duna nos nan idea nan ariba cierto tecnologia, cierto proceso nan. Aruba tambe bira e fuente di exportacion di conocimento riba tereno di energia sostenibel. Mi ta sinti, mi ta mira cu TNO na Aruba, cu un Schiphol cu ta haciendo e aeropuerto di Aruba un di mas moderno di Caribe, cu KLM cu a scoge Aruba como hub, cu Rietveld Academico bin Aruba caba, cu Scheepvaartschool Rotterdam cu ta scogiendo Aruba como centro, un Arbo Unico firma ayera y awe acuerdo nan pa traha cu MetWorks ariba proyecto nan pa duna tambe consultancy den region, y lo cual anteriormente tabata un idea abstracto, un vision, tur dia ta birando mas cerca di realidad y esey kiermen ingeniero nan, arquitecto nan, arubiano nan studia den area di tecnologia, di comercio internacional, cu anteriormente pensa na Aruba lo mi no tin un trabou fascinante pa mi bin back, awor ta mirando cu Aruba ta birando un centro di exportacion di idea, caminda ora bin back, no necesariamente nan mester keda pega na Aruba, nan por ta trahando como consultant na Buenos Aires, na Bogotá, na Caracas, na Chile, Montevideo, nan por biba na Aruba, pero toch pasobra cu nan biba na Europa hopi bes nan no kier keda pega, nan kier ta parti di un mundo excitante. Aruba su pilar economico nobo tambe ta uno excitante tambe pa nan, pasobra nan por ta establece nan, pero nan tambe tin trabou den tur parti di mundo. Y esaki ta un soño cu nos tin, pero poco poco ta bira realidad.